أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. رب زدني علما نافعا واجعلني للمتقين إماما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Musiɓɓe yiɓɓe, haray mi salmito on ɗo, mo kala nokku kala ka woni e saa'i kala mo woni e muɗum. Mi anndaa si ɗon nande lan, hiɗon nande lan moƴƴa. Si ɗon nande lan, haray annide lan ɗo yen fuɗɗaade haray yewtere nden. Annatandan ɗon ɗon, haray mi salmitike mo kala e mooɗon ka wontiri. Mi toranike en Alla yo taw ko jam e kisiyee woni ko heeri e meɗen, e enen e ɓeynguureeji meɗen fow. En torike mo Alla, kanko jon kisiyee on, kanko jon ɓuttu on, kanko jon ɓartal ngal. Yo o okkor en ɗum ɗo, o waɗana en kadi ɗum duumo ka ɓeynguureeji meɗen. Amin ya Allah. Haray mi salminii ɓen wontiranɓe en Senegal, mi salminii ɓen wontiranɓe en Sierra Leone, mi salminii ɓen ɓe Guinée Bissau. Mi yeggitaali kañum kadi haray wontiranɓe en ɓen Luanda, ɗum ko e leydi Angola. Mi yeggitaali kañum kadi ɓe Gabon ɓen, mi salmina kañum kadi wontiranɓe en ɓen Angleterre. Mi salmina kadi ɓe ɓe Belgique, mi salmina mo kala e mooɗon ka woniri. Côte d'Ivoire on yeggitaaka. Mi salmini kadi ɓe ɓe Liberia, hiɗon ɗuuɗi on bus wonɓe e salminde lan. Mi salmini ɓe ɓe Suisse, mi salmini kadi ɓe wontiranɓe en Irlande. Sabu ton kañum kadi mi heɓi ekooji wonde ma haray hiɗon ndaaran ton. Mi salmini kañum kadi ɓe wontiranɓe en Arabie Saoudite, ɓe ɗuuɗi kamɓe kadi wonɓe e ndaarde en ton Japon. Mi salmini on onon kadi. Moodi ka raɓɓinɗingol mo kala e mooɗon, mi salmini on. Mi salmina kañum kadi ɗi pageji partageoji ɗi vidéo. Mi fuɗɗoro e majji kumpital. Mi salmina kañum kadi haray ɓe wontiranɓe en ka o page mo tawata mi waawata prononcude innde makko moƴƴa. Sinaa non mi faayu AMD no nder ton, sinaa mi faayu ko Ceerno haray Aamadu on tigi faandi o ɗo kañum kadi hino tawa e ɓen ɓe mi yeggitata souvent weltanagol salmina. Mi salmina kañum kadi Giɗo Pullo sabu golle ɗe o woni e waɗde ɗen ka o wontiri ton. Ko ko woni accitude haajuuji makko fop o daranoo ngol leñol ɗo, en toriki Allah yo Allah okkor mo kutu, yo Allah okkor kala ɓen dartaniiɓe leñol ngol. Ɓen ɓe tawata kañum kadi haray mi lintaali innde muɗum ɗo, ɓe tawata haray meɗen jaaɓondirde yewtereeji ka personnel, haray onon kadi mi salmini on ma mi salmitike on. Ɓen ɓe tawata haray no windande lan tawa haray no habbiti yo mi waɗu audioji, mi yeetike on ka page audio waɗotaako. Sabande ma haray ko ko mi yewtuno on, donc haray na yawre maɓɓe. Ina welsindagol ma yawito kon ko ɓe woni e accitude ɗon haajuuji maɓɓe, ɓe ndaara ɗi vidéoji juutuɗi, ɓe ƴetta kadi ka fondooji maɓɓe addangol lan haray audioji haray na salaare no mi wi'iri non. Woɓɓe goo kañum kadi no ton tawa hara hiɓe woodi ko ɓe landi ko tawata haray min faala humpondirde, kono tawa hara kontiiji maɓɓe ɗin ina ouvert au public, ɓen ɗon kañum kadi haray mi waawata humpondirde e maɓɓe, sabu ka compte am personnel mi waawata humpondirde e maɓɓe. Si tawi non kontiiji maɓɓe ɗin hino ferma au public, haray hannde kadi mi waawata humpondirde e maɓɓe. Donc haray mi toroto ɓe soit yo ɓe yaafo, maa ɗum ɓe uddita compte maɓɓe on no serait-ce que fii yo mi waawa humpondirde. Haray ɗen fuɗɗaade yewtere meɗen nden ɗo, en alaa tonngude nde hannde. Haray ko addimmi ɗo ko toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere aranere nden haray ka fewndiɗen ɗon ka cippiro, toɓɓere ɗimmere nden haray ko feƴƴi kon e yontere nden, tentinii non ka serkete ko ko feƴƴi kon hannde ka suudu Alajji Sellu Dalen ko ko tawata haray sonnaaɓe hewtii ton. Mi yiɗaa yewtugol yewtere haray hinde wuli. Miɗo yiɗi yewtere yo nde ɓuttu, si mi waawa haray sornude ɗenngal an e muɗum, wooda ko mi yewta fii honɗum, go'o goo fii wota mi falju e nder muɗum, ɗimmel muɗum fii yo mi ɓurtu faamude moƴƴa ko honɗum haray woni ley ton maa ko honɗum woni haray ko duñi. Nde yewtere ɗoo non haray mi ƴetta nde cacaw ka nde wuli ɗon, mi yewta fii mayre sabu haray nde yoɓɓondiri e goɗɗum ko yewteten ɗoo kon fii muɗum. Ko honɗum woni ɗum? Ɗen anndi cippiro meɗen ngon ka ngo fewndii ɗoo, woɓɓe ɓurɓe e ɗuuɗude ɓen maa yogaaɓe ɓerɗe muɗum haray hino laƴiti. Fondooji maɓɓe haray hino lo'i. Ko ɗum woni tamawuuji maɓɓe haray no horii moƴƴa. Fii on ɗum hiɓe hoolii hoɗɗi hannde kadi haray cippiro ngol lanni. Haray mi wallina fondo mooɗon on ɗon, mi anndina on. Cippiro ngon ado Alajji Sellu arde hari meɗen waɗde ngo min équipe an on. Si min ni non ado ɓe arde, ado électionji ɗin ɗoo waɗude. Si feƴƴii kadi ɗi électionji ɗoo, toujours cippiro ngon haray hingo continude, inchallah. Ko cippiro ngo tawata haray mi yeetinoke on gibi 2010, haray mi fuɗɗii fii maggol. Alla walli mi, mi heɓi wallindirteeɓe gibi 2015, 16 haa ka fewndiɗen ɗoo. Ɓen kadi haray ɓe ɓurtu ɗuuɗaade, ɓe ɓurtaali fanɗude. sifa mon onon ɗoo fow hiɗon tawa hannde e ngoo cippiro ɗoo. Ko tawoton kon hannde ɗoo, hay si ko du'aaji mooɗon ɗin tun, maa ɗun ko ko addoton message, weltanoɗon, anndino wonndema onon kadi ɗon tawti ɗun ɗoo, ɗun ɗoo kadi ko tawegol e cippiro ngol, hay si on wattanaa yila e muuɗun, kono haray menen meɗen wattani yila e muuɗun fota fota. Donc ɗun ɗoo fow raɓɓinɗingol ngol ko yeetagol on honɗun, hankin hari meɗen fondi, men dartoto, hannde kadi meɗen fondi, janngo kadi inchallahu men heɓay kadi ɓernde ɓuri nde ɗoo. Donc hinaa ko woni e feƴƴude kon ka terrain tigi tigi woni men e motivude. Ko ko tawata kon himeɗen eɓɓi e ko tawata kon haray meɗen sutii hino arde. Jooni non haray en fuɗɗorto yewtere nden ɗon, fii ko tawata haray hino sutii e arde ɗoo, yo en yuɓɓondir e nde toɓɓere nde wi'uɗen nden ko feƴƴi kon hannde ka siège Alhaji Sellu. Mi anndaa si ɗon nande lan moƴƴa, sabu mi lanndino yewtere nden ɗoo, haray si ɗon nanude fii yo on anndina, wota mi waɗu yewtere nden ɗoo tun, haray miɗo yewtude, kono ko min tun woni e yewtitaade. Donc haray mi ndaaray ɗoo ko raɓɓiɗi pot, yo on anndinan si ɗon nanude. Si mi yi'ii commentaire ɗiɗi e tati hannde kadi non mi baleya haray commentaire ji ɗin, hara mi yi'ataa ɗi fii en fuɗɗo yewtere meɗen nden. Donc haray si ɗon nanude, mi anndaa si Binta Madame Sikario si tawi no ɗoo, voilà, ko kanko woni haray ɓuroowo humpitude. Awa gasii mi yi'i ɗoo yimɓe ɗiɗo, Sarif Diallo kañun e Paykun Alpha, ɓe anndini wonndema hino nanaade. Donc haray gibi ɗoo jooni on yaafoto si mi jaabaaki commentaire ji mooɗon ɗin, haray c'est parce que mi ittii ɗi ka écran an fii en fuɗɗo yewtere nden. Haray si ɗen annditi yontere feƴƴunoo nden, en yewtuno haa ka fewndiɗen ɗon, anndinɗen wonndema ngoo jippiro ɗoo, dartagol ngol hannde kadi hinaa option, e maanaa hinaa en lanndaaɓe si en dartoto e si en dartotaako, ko alhaali on tigi woni ko waɗi ko maa dartoɗen. Ko honɗun no waɗi ɗun? En doolaama, en bonnanaama, en waranaama, en hollaama kadi yawre. Ɗen anndi giggol ka ka Alla iwrata. Ko kanko waɗata on mo o yiɗi, o yamira malaykaaɓe makko ɓen yo yiɗu on tigi, yo malaykaaɓe ɓen si yiɗi on tigi, jamaa on kadi yiɗa mo. Kono teddungal ngal hay si kadi ka ka makko ngal iwrata, teddungal ngal kañun kadi iway kadi e neɗɗo on, kanko waɗoowo on haa teddine. Hiɗen anndi paykoy haray si ɗen mari, en nanay ɗe wi'a paykun si a hollii kun, kun teddi, kun teddinte. Ɗolle hara ko paykun. Naama ko baa wona wowleede fii muɗum. Kono haray mi faalaa wiide ɗoo, fewndo ka fewndiɗen hannde ɗoo, Alla si no waɗi giggol e meɗen, himo waɗi kadi teddungal e meɗen, kono ko enen kadi dartantoo ngal teddungal ɗoo. Fewndo ka fewndiɗen ɗoo, yawre nde wonaɗen yaweede nde, nden ɗon ko enen haani dartanagol nde fii yo nde artu. Si en dartanaaki nde, en habbitike wi'ugol wonndema ngal teddungal ɗon ngal artanay hoore maggal, en habboto haa kono ɗum ɗon aroyta. Haray ɗoo ko honɗum mi faalaa wi'ude en, ɓen wonɓe e wiide wonndema hinaa en darto, ɓe waɗa piiji ɗin fof ɓe jonna Alla. Haray ko non woniri, muyɗe ɗen fof ka ka Alla ɗe iwrata. Kono ko woni woo ko woni sabu on ko maa tawee. Ko woni ɗum ko honɗum? Si tawi fii maaɗa on moƴƴay, a tawete, fii maaɗa on kañum kadi si bonay, a tawete. Hannde ka fewndiɗen ɗoo, hiɗen anndi résultat ji ɗin ko enen gañi. Jooni non ka gañiɗen ɗon, hiɗen dooleede fii kala e hino hiɗen reeni ko e hoore njaggu wona. Woodii ɓen tawɓe inni, hay si en dartaaki sabu hiɗen wareede, hiɗen waraneede, hiɗen bonnaneede, hiɗen dooleede. Jooni non mi lanndoro on Alla. Si tawii wonii en dartike hiɗen bonnaneede, si en dartaaki hiɗen bonnaneede, ko honɗum e muɗum waɗeten? En jooɗoto tun haray habboroɗen kammu ngun yo ngu tippo hoore meɗen, maa ɗum annabaajo goo kadi yo immine, o ara o dartoranoo en no annabi Muusaa imminaranoo non e Firawna? Haray mi lanndike on ɗum ɗon. Miɗo anndi non jaabawol ngol goy, sabu hannde kadi ko habbiɗen ɗoo, ko Almaami Maadiwu hino feeñi, naa yo tippo ka kammu ko yo feeñu, ko habbiɗen kañum kadi ko annabi Iisaa yo tippo fii lannugol haray aduna on hannde kadi. Jooni non enen en habboto haa hewtoya ɗon, e jaabawol ngol ko ɗum ɗon. En habbotaako. Haray non no haani ko haanuɗen waɗugol. Kon ko wonɗen e waɗude no tawaa e ɗee yewtereeji ɗi wonɗen waɗde ɗoo fii findingol hakkundeeji meɗen. Hiɗen anndi ɗoo nii anaddo on hino lanndii jamaa on fii o feddo fendani ko ko tawata haray Alpha Condé e yimɓe muuɗum e ɓay ko ɗum wi'ata feddo fendane. Ka men wonnoo toso ko yaari men ittindirayno mbuuɗi si 24 e 31 hewti. Men paykoy taw koy hara duuɓi toowa, men ittindira mbuuɗi menen e jiwoy koy ka quartier. Si min ni ɗum non anndite paykun yaagal ko on tigi waɗata, itta 500 maa itta 100 francs, hawtindire ɗon haa soode haako salade e tamaati. Ɓurɓe men toowude duuɓi ɓen, jaajiraaɓe amen, neeniraaɓe amen to Soko e yaayiraaɓe amen, jonne teewu ɓe defana men fii kiikiiɗe, yo men mottondir e salon goɗɗo men fija. Fijugol ngol non hiɗen anndi hinaa wano no fijirtee fewndo hannde ɗoo, hay si tawii on tigi toowaali haa ka duuɓi, Mi moosa ɗoo non, wota yette Jallooɓe ɓen inno, "Ah, Jakale dey hari ko yahooɓe non ka baal." Ko yen anndu ɗoo haray on fête waɗoowo ɗon non Fendane, paykoy koy hari hino mottindiraynoo parkoy quartier on, fii wota ɓe yahu e bonnereeji goo no ton, ɓe waɗa fijindaaru maɓɓe ndun e nder salon mo tawata Mokoba hino ayni ɓe. Sifa on fête de fin d'année ko sifa on Alpha Condé woni e organisude ɗoo, ko inni wondema ko investiture. Ko honɗun woni e eɓɓindirde ɗii ɗoo, ko fii on anndu, hinaa wondema ko lanɗo wona e joƴƴinoyeede e jullere muuɗun. Lanɗo on tigi tigi hiɗen anndi mo ko hombo. Hay si tawii non hiɗen reeni no piiji ɗi woni e yaarude, ɗi tawata mi commentataa moƴƴa ka sakkitoode vidéo on ɗoo, yewtoyten fii muuɗun. Jooni non on fête mo Alpha Condé organisi ɗon kañun e goreeɓe muuɗun fii yo ɓe ar ɓe fottita ka palais ɓe inna wondema hay ɓe joƴƴinde mo. Ko on fête on, kon ko innetene nun invitation. Menen hari ko non mi wi'aynoo ɗun ko invitation wi'etenoo. Ka mi wonto so koye boye muuɗun haray no anndi ɗun. Mottindire ñaameteeji waɗee fijee seedee mo kala yaha waaloyoo. Au plus tard, 20 heures haray mo kala hewtitii ka muuɗun, naata ka suudu waalo, weetoya bimbi mo kala filloyoo ko quartier ko on ɗun feƴƴinoo. Hankin kaari no wannoo booboyje hari labaaɗe, kaari hankin hari no fijude no fotiri, ko ɗun ɗon RPG e clan muuɗun on woni ko eɓɓi. Donc wata hakkillaaji mooɗon yahu e muuɗun nanngo wi'ugol cippiro ngol ngo lannii. Ko hannde ɗoo non cippiro ngol woni e fuɗɗaade. Seedee muuɗun non Alpha Condé ko o panikuɗo. Mi yiltanoo en ɗoo haray e toɓɓe seeɗa ɗe tawata haray so on wattani yila e muuɗun, onon tigi on yi'ay anndon laamu ngun ko juuɗe Alaji Sellu e juuɗe meɗen enen woni. Jooni non haray fii on ɓurtu fellitude ɗun nootoɗon haray appel mo Goa on e ANAD on, UFDG noddi on mo tawata ko on ɗoo woni dernier recours fii hannde kadi nde yewtere ɗoo. Sabu ko on to fewndiɗen ɗoo hannde. Si ɗon annditi ñannde goo mi innuno en wondema laamu ngun ko enen woni e yaade wootoya. Lanɗo on ko on tawoowo hannde kadi so yi'i o wootanaama o wi'a ko min gañi. Hannde kadi jamaa on iwtira ɓaawo dartanoo kon ko ɓe yawnoo ɓe daraninoo fii muuɗun ñallal yele. Woɓɓe e ley ndiyan, woɓɓe ñaamaali, woɓɓe tawa ko belsuɓe, ɓe yehi ɓe darii ɓe vooti. Donc ɗun woni ko piiji ɗiɗi woni e hawtondirde. Wonaaɗo e lammineede on e ɓen wonɓe e lamminde. Jooni non, si ɗon annditi ñannde goo kadi mi yeetino e min ni Alaji Sellu no habbori jamaa on yo dartano ɓe résultatji ɗin, lannditooɗi ɗi hettoo. Jamaa on kadi no habbi Alaji Sellu yo ɓe darano résultat maɓɓe on, ɓe inna ko kamɓe gañi. Mo kala no habbori oya ko tawata ko fow haani wattu hawtondirde. Communauté internationale on, mi yewti on kadi min ni ko intérêtji ɓe mari. Ɗin intérêtji ɗon non hiɗi waawi wa nduluuru. Yahay senngo nano, yahay senngo ñaamo. Mi anndini on ɗon non kañun kadi hiɓe mari langage diplomatique. Ɓe mari yewtere nde ɓe waɗata nde tawata na yewtere nde sifa enen yewteten. Go'o go'o, principe ko innetee souveraineté et non-ingérence dans les affaires d'un pays souverain, e ma'ana leydi tawndi ko rinɗundi, hinaa wondi e ley colonie goɗɗo, ko tawata kon kamɓe hiɓe haldi mo kala ko woni e feƴƴude kon ka nder suudu muuɗum maa ka nder galle muuɗum, ko kañum gérata, goɗɗo arataa yollitoo e nder muuɗum. Sabu on principe ɗon, ɓe waawataa naatude ka nder leydi meɗen, ɓe yeetoo en ko honɗum waɗetee de manière ouverte et de manière directe. Sabu ɗin intérêtji ɗon non kañum kadi no woodi limiteji haa ɗi ɓe yahata e muuɗum, ko woodi kadi keeri ɗi ɓe waawataa feƴƴude. Mi yewti on min ni lettre mo tawata on Union européenne, France e États-Unis waɗi e résultatji ɗin, ɓe inni wondema douteji no nder ton, yen jogito ɗum ɗo wondema ko ballal hiɓe tawti e wondema Alpha Condé na kañum woni ko gañi. Mi yewti on min ni ɗum ɗon tun yonii fii en fellitu annde wondema ko enen woni gañiiɓe ɓen, wota en waɗu sikke e muuɗum. Si en accitii non ɗo haa ka tawi wonii fellitanii hay kamɓe wonɓe extérieur ɓen ko enen gañi, hannde kadi en anndu yawre nden haray ko enen woni ko jaɓani nde hoore meɗen. Mi wattani en ɗon non kañum kadi mi inni lettre mo tawata Emmanuel Macron waɗani on kañum Alpha Condé, si on eɓɓindirii on ɗon e mo waɗani on Ouattara, on taway ɗum ɗon kadi no holli wondema han jooni communauté internationale on laashii mo. Mi ɓeyditano en ɗo, en yiltito ɗo woni e parcours on fii en fuɗɗo yewtere nden tigi tigi. Mi wattano en ɗon kañum kadi en partage lettre mo tawata kamɓe socialiste ɓe ɓen, ɓay kanko ko e nder socialiste ɓe ɓen o tawa, ɓe waɗi lettre mo ɓe holli ɓe tawta waru hooreeji ko o woni e waɗde e leydi meɗen ndin. Janfa ka o waɗi ɓe kan e bonu innde ko woni ɓe tuuninde kon kamɓe ɓe tawta. Ɗii ɗoo fow si ɗi hawtondiri holli en Alpha Condé na kañum woni président on. Ça, c'est au niveau international. Jooni non, aren non kadi niveau national. Mi anndini en wonndema enen ngol leñol tawngol hannde ino holleede yawre e doole e njaggu, ko enen jogii laamu ngun, ko woni en wattanaali tun yila e muuɗum. Seedee muuɗum non hannde ɗoo, hiɗen anndi mi yeetike en leydi meɗen ndin ko honɗum woni ndi e turninde, ko parce que ko enen woni e waɗde activité. Alla bagorii en ko tawata o ɗuuɗaa bagorde yimɓe ɓen fow. O okkorii en ganndal, o okkorii en faamu, o okkorii en jaahu, o okkorii en ɗuuɗugol, o okkorii en kañum kadi ko tawata haray en alaa wattande yila e muuɗum, o tawgol ngol en wonaa tawɓe ko en yimɓe torotooɓe, on duwaa ronka jaabaade. Ɗoo non miɗo anndi yimɓe buy yawitoto goy ko ko mi woni e wowlude ɗoo. Du'aaji meɗen ɗin hiɗi jaabaade. Ko woni tun ɗi jaabortaa no wonɗen faaliraade non maa fewndo ka faalaɗen non. Jooni non yiltotoɗen e ɗii jarrabuyeeji ɗi marɗen ɗoo fow. Jarrabuyee on non ƴetten ma ɗoo dans le sens ka moƴƴere. Kono ino woodi ko añanɗen hoore men, ko ko tawata kon en alaa nantondirde, ko tawata kon laamu ngu yi'i anndi ko ɗon woni hoggo ngon ka ngo howaa ɗon, ko ɗon woni leɗɗe ɗen ka ɗe yayli ka dammi ɗin woni e naatirde ɗon. Ɗin non dammi hannde kadi ɗin naatirde ɗon ɗi bonna hakkundeeji meɗen. Mi anndini en mi inni ko ɓee tawaaɓe hakkundeeji meɗen woni en lo'inde, ko ɓee woni en e bonnande, ko ɓee woni e wowlude e inɗe meɗen, yaha kadi wowlita ko wonɗen e haldude. Jooni non haray mi yiltitoo ɗoo e nden toɓɓere ɗon, fii faamingol e wonndema o pouvoir économique e o pouvoir démographique mo jogiɗen ɗoo, oo ɗoo yonii fii yo taw hara ko enen woni tourninooɓe économie. Jooni non boycott ko lanndiɗen kon, ko on mi faalaa en yewtu ɗoo fii muuɗum hannde ka fewndiɗen ɗoo, à l'instant hannde ɗoo le 12 décembre 2020. Si ɗon annditi prix carburant tippino ɗoo ka monde haa tawi, ɓay min non hiɗon anndi mi yeetinoke on ko e zone mo tawata ko pétrole wonaa suppiteede mi woni e muuɗum. Tippi haa ka tawata hannde kadi carburant on mo kala yeeyay tun woni wa si yahaama e luumo fottaama tawi gooto soodataa. Hannde kadi mo jogiiɗo kaaba jonna on mo maaro, mo maaro on jonna on mo bantara, mo bantara on jonna on mo basalle. Tawi ko non wonaa seenindireede. Hannde kadi tawi jooni carburant on yeeyete tun woni fii wota wonu alaa ka yeeyete. Ɗum waɗi en 2018, 2019. Baril on tippi. Fewndo on tuma tawi la Guinée carburant no waawaa yeeyede 6500 maa 4500 francs guinéen hara sonjaali. Prix on o woni ka o woni ɗon 10 000. Fii on ɗum haɗi ɗum tippine ko parce que gouvernement on ko ɗo woni e hendaade mbuuɗi maɓɓe ɗi ɓe woni e soodirde kure, ɓe ara kadi ɓe fellay. Ari 2019 ka corona on watti ɗon hannde kadi tawi inna jooni leyɗe ɗen fow jooni awa yo ɗi wallitu yimɓe maɓɓe ɓen ɓe ɗuyta prix. Ka meɗen la Guinée ko ɓe waawi ittude mi sikki ko 500 francs. Jooni non en yii toujours marge on ka wonnoo ɗon hino waawi yeeyaade ka ɓurnoo sattude wo 6500 carburant on. Enen ɓe waɗi mo mi sikki 9500. On 3000 mo wonɗon e yiide ɗon, ko ɗin 3000 ji ɓe woni e hendorde, ɓe sooda jawle, ɓe sooda cuuɗi, ɓe sooda, ɓe naɓa ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe janngoya leyɗe Porto. Jooni non mi faala yon faamu ɗon moƴƴe anndon, boycott on si tawi hannde ɗoo nii on chauffeur jo, o décidi mi yaltata balɗe 5. Mi soodata carburant, parce que on carburant si mi soodii mo, ko caisse ji État on mi woni e alimentude. Faamon ɗon ɗum ɗon tun taw ko tawata, parce que ɗo mi anndaa si ɗon wattani yila. Kalum. Mi ƴetta on exemple ɗon. No ton woɓɓe tawɓe, ko ɓe anndi Konaakiri no haaɗi ka hawre maɓɓe e ka siɗɗidugol maɓɓe e yimɓe ɓen, Dixinn. Si juuti, juuti haa, hiɓe anndi haa Bonfi, maa hiɓe anndi haa ka aéroport. Ka juuti, juuti, juuti ɗon, hara ko ɗon ɓe anndi, ɗum kadi hara ko autoroute wa ngal ɓe jokki. Ɓe non, ɗo yo ɓe innu ɓe ari banlieue, ko ɓe innata kon kamɓe banlieue, ka feƴƴi pont 8 novembre on, Gibi ɗon naɓi haa yaltoyi Konaakiri, ko banlieue kamɓe ɓe wi'ata. Kamɓe haaju maɓɓe ko woni fop ko e nder Kalum. Kalum non ka ɓe fokkiti ton wo ɓe seppay ɓe yaha. Ɓe waɗɗotaako hay velooru sakko ɓe ƴawa e motooru ndun sooda carburant. Ɓe ko innetee carburant no satti, sonjataa ɓe kamɓe. Parce que kamɓe port on hino ɗon ka tawata ɓiɓɓe maɓɓe yaha e waɗoya affaire ji bimbi artira e mbuuɗi kiikiiɗe. Onon port ko onon woni mo e alimentude, ko onon woni e waɗde commande ji otooje, commande ji ñaameteeji, commande conci, commande produit ji addon naadon e o port. Ɓe fuɗɗoroo taw wonde wonɓe e gollude nder ton ɓen tawooɓe ko Fulɓe, ko Soosooɓe, ko Maninkaaɓe, ko forestier ɓe, ɓe wujja taw ɓe hutta kon ko adduɗon. Douane on kañum kadi hutta on. Si mi inni non huttugol on, dans le sens que ɓe sira on mbuuɗi ko jogi ɗon kon fii yo on marchandise mon yaltu, sabu on yahata soodoyon o, yoɓa non o paasi, o ara haa o hewta Conakry ɗon tawa ko ɗon o kaloto. So ari o hewtii ɗon hannde kadi kala ko landa ɗon on yoɓay fii yo marchandise yaltu. Haa ɗon hiɗen faamotiri ka. Jooni non kamɓe wonɓe Kalum ɓen ko ɗon ɓe arata ɓe hendoo kun, ɓe hendotoo kun, ɓe hootoya ka nder cuuɗi maɓɓe. Donc kamɓe hino woodi ka ɓe heɓa. Si on marchandise o yaltii kadi o yahoyii Madina, ɓe aroyay kadi ɓe waafoo juuɗe mooɗon ɗon, ɓe ƴetta kon ko ɓe yahata ɓe daroyoo Avaria, maanditoɗon ɗoo non moƴƴa o parti Avaria ɗoo, sabu ko o sakkitoroyten. Ɓe yaha ɓe ƴettoya ɗon marchandise, ɓe waafoo juuɗe mon ñalorma, ɓe yeeya ɗum kiikiiɗe, ɓe artirana on mbuuɗi. Ɓe heɓa ɗon. E hoore ko tawata ɓe waɗɗaaki otowal, ɓe waɗɗaaki machine, ɓe soodaali carburant, ɓe yoɓaali taxe. Ɓay hay o patanti ka wonɗon e yiide ko giɗaale giɗaare wonaa yoɓireede. Ala kulli haal, anndon ɗoo ko onon waɗi économie on tourni. Ko onon tournini port on, ko onon soodi carburant, ko onon otooje muuɗon jindi. Donc ko onon woni e waɗde contribution yo leydi ndi yo ndi tourne. Si onon jooni on dartike ɗoo, mi nanay ɓe innay pulal, ko defoowo bungini yahoowo ka hurgo. Hara min mi wowliraali min no yewtirte non, sabu teddingol on onon e teddingol yewtere an nden, mi faamina on wondema ko defoowo bungini on yahoowo ka cabinet. Si o ñaamaali, o yahataa ka cabinet. Faamon ɗon no moƴƴa. Anndon so yii hannde gouvernement on hino wi'ude ko en terroriste, ko en barbare, ko en lubar, ɓe ƴetta pinkaaje, ɓe ƴetta otooje, ɓe ara, ɓe tampona woɓɓa e meɗen fii nanngugol en no anndirɗen. Si a yii kullun e hoore laawol, woɓɓe goo ɓe suuya e makkun, ɓe tappa kun fii hendagol kun hirsa wano jawre. Ko non hannde wonirɗen, ko en dooleteeɓe, ko en jokketeeɓe, nannge, waɗen marchandise. Jooni non yimɓe tedduɓe, teddirɓe diina, teddiri ka dambe. On wakkiloto onon tawgol hannde kadi hiɗon mari o pouvoir ɗoo fow, hiɗon udditi gite, hiɗon reeni, anndi wondema ko ko wona e waɗeede ɗoo fow ko contre mon. Wondema hay si onon on dartaaki ko on dooleteeɓe. O pouvoir mo jogiɗon ɗoo fow mo tawata gooto jogaaki mo e nder Lagine. Mo tawata ɗuuɗaa jogiiɓe mo e nder sous-région on ɗon. Acciton onon o yehira nii, jogoɗon hoore mon wondema onon waɗaama ka hakkille mooɗon, wondema laamu ngun no almaamiiɓe goo woni e wirde ko Alla jonnata. Jogoɗon ɗun ɗon, hannde kadi ronkon onon dartaade, dartoɗon hakkil. O manifestation ji ko woni e waɗde, certes hollay jamaa on tawta alfa. Kono ɗii manifestation ji en yi'ii duuɓi 10 timmuɗi hino waɗeede. Min naa ɗoo non wota manifestation waɗu en, naa ɗun mi woni e yewtude. Mi holla en woni ko tawata no weli fii ɓuri manifestation. Anndi wonde a habborto piiwun e nokkuure ko tawata hinaa terlen ɗon haanuɗaa kun habborde. Yiɗaa goɗɗun ko tawata hinaa ɗon nafa maa on woni. Añaa goɗɗun ko tawata nafa maa on ko ɗon woni. Yawitoɗaa ɗun tawa ko ɗon polgal maa ngal woniri. Yiltotoɗen ɗoo ko tawata woɓɓe goo innii lan wota mi jillidu e muuɗun ko tawata kono mi waawataa yewtude ɓaawo muuɗun ka diina. Fuɗɗoroɗen Annabi Nuuhu alayhi salam. Annabi Nuuhu, ɓay feƴƴii Annabi Aadam, ko Annabi Nuuhu nelanoo e jamaa on ɓe fop. E nder duuɓi 950 Annabi Nuuhu no noddude yimɓe muuɗun ɓen. Ɓe jaɓaali. Ɓay hewtii hannde kadi haa Annabi Nuuhu anndi gomɗintaa sinaa ɓen gomɗinɓe mo. O yamirno ɓeynguure makko nden e ɓen tawɓe gomɗinii mo, tawɓe ko seeɗaaɓe, yo ɓe sanku tugiije. Ɗen tugiije, annduɓe tugi ɓen, si mi inni non tugi tamaro kan, fii no faamiro moƴƴa. Ɗen tamarooje, tamaro kañun ko duuɓi 40 gibi ka ɗe fuɗi ɗon wonata si fuɗɗoo rimude. Duuɓi 40. Ɓay ɓe sankii ɗen, o yamirii ɓeynguure makko nden, annditon non ɓeynguure Annabi Nuuhu nden, ɓay yoolagol ngol arii, ɓe fof ɓe daɗuno sinaa ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko gooto. Nden ɓeynguure makko ɗon, ɓeyngu makko sabootu no inni, "Menen men tawetaake e oo aawugol maaɗa." Annabi Nuuhu jaabii ɓe, "Aawen tun." Ɓiɗɗo makko goo hino nder ton. O wi'i, "Enee en habboto duuɓi 40 fewndo ka heege waɗi ɗoo, ɓay ɗen anndi yimɓe Annabi Nuuhu ɓen, ɓe jarriborano, ɓe halkilano lette tawgol heege ari, leydi ndin ndi yoori, tawi alaa saaƴude." Ko tawata kon non ko ɓe remaynoo kon hannde kadi accii remaade moƴƴa, yehi kadi jiidi maɓɓe ndin ɗuytii. Ɓe lettiraa ɗun ɗoo. Heege njane waɗi. Kon ko ngon heege waɗunoo non, ɓeyngu makko ɓay ɓe inni hannde kadi yo ɓe sanku, yo ɓe fuufu ɗen tamarooje ko ɓe ñaama, Ɓeynguure makko nden, ɓiɗɗo makko on e ɓeyngu makko wi'uno enen en habboto duuɓi 40, heege wara en. Himo marnoo ton weldiɗɗo inneteeɗo Rahel. Rahel inni wondema ko ko wonɗen e waɗde ɗoo, wakkilaare nden ko e meɗen woni, kono ballal ngal e polgal ngal ka ka Alla iwrata. E français ɓe inna ɗum l'effort est humain, mais la réussite est divine. Ko honɗum mi faalaa ƴurɓinirde ɗum ɗoo, ko en anndu Alla wallay en goy, kono wakkilaare meɗen nden tawete. Ɓiɓɓe Annabi Nuuhu ɓen ɓe lannditii kamɓe kadi, kono haray naa lannditaare wenjugol. Ɓe lannditori fii yo ɓe faamu ko ɓe yewtaa kon, wa'i wa si ɓe dartoto yewtere nden. Goɗɗo e maɓɓe ton, ɓiɗɗo Annabi Nuuhu tawɗo ko jiwo mo mi yiggiti ɗoo innde muuɗum, wi'i, "Ɗoo en darto baaba meɗen, accee lanndoɗen baaba meɗen, ɓay ɗen anndi ko annabaajo Alla. Yarli ko ko woni en e wi'ude ɗoo ko e makko iwi, kaa ko e Alla iwri." Annabi Nuuhu on tuma wi'i ɓe, "Ko ndee yewtere ɗoo mi faalanoo yo on fuɗɗo. So on waɗuno ndee yewtere ɗoo ngol lanndawol ɗoo, en juutintaano ni." Annabi Muusaa anndini ɓe wondema ko Alla woni ko yamirimmi en waɗu ɗum ɗoo. Gibi ɗon hannde kadi kamɓe gomɗinɓe ɓen, ɓe wi'i hannde kadi en diskitataa, fuɗɗoɗen golle ɗen. Ɓe sanki. Programme on, ɓe lanndanooki mo ko honɗum wona e waɗireede maa ko honto yaltoyta. Ɓay ɓe anndii ko yamiruyo iwɗo ka Alla. Kono ɓiɗɗo makko tawɗo on o tawyano e halkanooɓe ɓen, kanko hari toujours tawi mo continue e baaba gootooɓe makko ɓen wi'ugol ene, en tewtoto oo mawɗo mo tawata gooto heɗitotaako, mo tawata hakkille muuɗum oorii, nanngen lettugol hoore meɗen. Hiɗen mari colli ɗi wonɗen, ɓay on tuma hari ko colli ne'etenoo. Hiɗen mari colli ɗi tawata en waaway ne'ude hirsen ñaamen, defen hara hinaa ɗum ɗoo waɗi. Hara en sonjoraaki. Ɓay o wi'i ɓe ɗum ɗon wa'ugol wa si o lo'inay ɓe ɓernde nden, o wi'a ɓe hino woodi ka ñaamen hara naa waɗen ɗum ɗoo, kamɓe ɓe wi'i ɓay tun ko yamiroye Alla ko maa waɗen. Jooni non faamee ɗoo ko duuɓi 40 si ɗum fuɗɗoo rimude. E nder ɗen duuɓi 40 Alla kañun no waɗnoo programme muuɗum on, mo tawata himo anndini nelaaɗo makko on, maa o anndinaa mo kono o inni wota o yeeto luttuɓe ɓen. Ɓe lannditaaki. Ɓay timmoyi duuɓi 40 ɗin, ɗee tamarooje fuɗɗike rimude. Seedee hino ton nun mo Annabi Nuuhu yeetanoo wondema, si on seedee ɗon arii, ko yo o fuɗɗo moƴƴinde laana kan. On non seedee ko honɗun? Ko wondema tuma ɗen tamarooje fuɗɗii remude, ko yo ɓe soppu ɗe. Anndi ton non ɗoo, fewndo Annabi Nuuhu innunoo remen, sanken ɗe, fuufen ɗee tamarooje, wooduno dartiiɓe, kono woodi tawtuɓe. Jooni non ɗee tamarooje yaha haa ka ɗe fuɗɗoo rimude ɗon, Annabi Nuuhu ari wi'i ɓe soppen non hannde kadi tamarooje ɗen. Faamee ɗoo non dey, golle mettuɗe fii jaɓiraaɗe kala yehi haa ɗe jaɓaa, ɗe waɗi, yehi haa ka ɗe fuɗɗii yaltinde ɗon non hannde kadi dimɗe mayre on, ɓe yeetee ɗon non hannde kadi ko yo ɓe soppu ɗum ɗon. Kono ko senndi hakkunde gomɗinal ngal e hoolagol Alla hooloroo mo, ko jaɓugol kadi kon ko on Allaahu o yamiri. Annabi Nuuhu ɓay wi'i ɗum ɓiɓɓe makko ɓen, woodi kadi fahin oo ɓiɗɗo makko e ɓeyngu makko arɗo wi'i, "Enee, an ndee feetere maa ko haa honto naɓataa en? A wi'iino en yen sanku, waɗen ɗee tamarooje tawɗe ko duuɓi 40 ɗe habbetee. Yehi haa ɗee ɗe fuɗɗike rimude ko tawata hannde kadi en ƴettay yeeyen jamaa on." Yeeyen non on tuma hari naa mbuuɗi. Ko senndidirgol, waylindira piiji, jaaɓondira. Jooni non ka tawata en fuɗɗoto heɓude ɗoo nafa ɗum ɗoo, wi'a en kadi en soppu hankin si tawi meɗen waɗanno e ɗiɗi, si a feeti, hannde fellitanii men a feeti. Ko raɓɓiɗi kon ɗon, ɓe darti yewtere nden. Annabi Nuuhu, ɓiɓɓe makko ɓen fahin wi'i, "Ɗum ɗoo kadi ko Allaahu maaɗa on yamir maa kaa ko e maaɗa iwri?" O wi'i, "Ko Alla yamiri mi." Haa ɗoo non o wowlaali goy programme makko on, ko honɗum woni e waɗude? O wi'i ɓe tun soppen leɗɗe ɗen. Fewndo innooɓe ɓe awo, o wi'i tun yo ɓe awo, ɓe lannditaaki. Watta non no yila moƴƴa e ko ko mi woni e wowlude ɗoo, parce que ka fen faamoyton ko honɗum mi woni on e wiide ɗoo, anngal lannditagol ngol résultat, ko honto si wi'aama jokken ngol laawol ɗoo, faamoyon ka fen ko honɗum woni haray nafa muuɗum on wonugol ngol hara nanngaali lannditagol. Ɓe hoolike annabaajo on, ɓe remi, ɗe fuɗi, ɗe yehi haa ɗe fuɗɗike hannde kadi rimude. O wi'i soppen ɗe, ɓe ari ɓe lanndike si ko Alla yamir maa kaa ko e maaɗa iwi, o wi'i ko Alla yamiri mi, ɓe fuɗɗi soppude. Ɓay ɓe soppi, o wi'i ɓe hannde kadi nde ɗon soppa waɗon ngal kala haray no feppondiri e mun, leggal kala ngal soppuɗon. Fotooje ɗen ɗe wona nokku ngootu. Ɓay ɓe gaynii soppude ɗe, Annabi Nuuhu hino yamiranoo ko yo moƴƴin ka laana, o fuɗɗii moƴƴinde ka laana. Jooni non anndi ton, hinaa o menuisier, hinaa o architecte, hinaa o ingénieur. Kono ko Alla woni mo e waɗande ɗii ɗoo fow. O waɗi ka laana haa o gayni e nder ka o waɗaynoo ka yimɓe ara tawa ɓe ɗon jala ɓe. Yehi haa ka laana lanni watti ɓe arde ɓe beeba ka nder laana ton. Alla addi fuññugol. Goɗɗo goo yawoyino beeboya nder ton ñande goo, o mortii, o yani e nder ɗii beebeeji. O ƴawi, ɓay o ƴawi wonoyi, o lootoyike, o yi'i ɓandu makko ndun, ɗee puƴe hino yoora, o ndikki. Jamaa o landi mo ko honno kanko o ndikkiri. O wi'i, a, o anndaa, kono non mo maanditi o yawno o yani e ɗii beebeeji. Yaafoɗon non. Hande kadi goɗɗo e maɓɓe ƴetti risque on yehi kañun kadi ɗaɓɓi ɗin beebeeji waɗi ɗi e ndiyan looti, o ndikki. On anndi laana kan ko maa ka wona prêt. Ɓay on ɗon kadi ndikki, o anndini jamaa o wondema jaka ɗii beebeeji ɗi waɗɗen ka laana ɗaa sabootugol ka jaka ko ki lekki. Fop dogi ton hande kadi yehi ƴettoyi ɗin beebeeji looti. Yawoyi haa hande kadi tawi maa ko laaɓa pot woɓɓe goo ari sakkitiiɓe anndude ɓe wondema ɗii beebeeji ko lekki. Ɓe ari hande kadi kamɓe ɓe lootu laana kan, ɗan ndiyan heddiiɗan ɗon ɓe looti, ɓe watti lootaade nder ton. Jooni non lette ɗen dernier signe on wondema ko ka bireedi moƴƴintenoo ɗon, ka wi'etee four, ndiyan yaltoyay ɗon. Ñande ɗan ndiyan fuɗɗi yaltude ɗo woo ko eɓe ƴawu nder ton. Annabi Nuhu yeetanooki ɓeynguure muuɗum nden programme on fow. Ɓay ka o moƴƴinaynoo kan laana, hinaa e sera maayo o moƴƴinnoo kan laana, hinaa e sera hay ndiyan. Ɓe arno ɓe jali mo, ɓe inni, "Ka laana maa ka wonɗaa e moƴƴinde ɗoo, ko honno ka hewtiroyta ka maayo woɗɗuko? Ka a moƴƴinanay ka pineeje ka doga, ka a rondoyto ka?" Ɗum fof tawa e ko ɓe woni mo e jalde. Parce que kamɓe ɓe anndaa lette ɗen, ɗe iwroyay ka dow, ɗe iwroya ka ley, ndiyan ɗan ɗan heewa. Donc Annabi Nuhu ɓay hande kadi ko wi'etee kon ɗon fuuru ɗon ndiyan yaltoyi nder ton, manto ɗon non dey ka yiite haani yaltugol ndiyan yaltoyi nder ton. Seedee mo hollanoo signe on, halakuyee on si hewtii ɗon, haray hande kadi ƴettu kun kala ɗiɗi ƴawna. Annabi Nuhu ƴawoyi ka nder laana. Hiɗon anndi ko jokkunoo ɗon kon lette ɗen ɗe waɗi. Ko honɗum mi woni en e addande oo taariika ɗoo? Ko fii on anndu, programmeji goo si ɗi waɗeede, gomɗinee Alla, hooloɗon mo. Anndon naa ɗi fow yewtetee. Kono hooloɗon kon ko wonaa yewteede, iwtiron ɓaawo muuɗum. Hooloɗon non naa wonɗo e yewtude hooliɗon. Ko on longinɗo mo yo yewtu ko on hooliɗon. Naa mi annabaajo, naa mi nelaaɗo, naa hay mi waliyu. Hakkille ɗen toowaa haa, ganndal ngal toowaa. Kono si Alla hawrindinii lan e sawaaba mo mi duumii toragol ngol, wondema yo hawrindinan e sawaaba, o longinan mi kon ko ɓuri e moƴƴude, faamina on kon ko ɓuri moƴƴude, faamee ɗum ɗoo. Anndon hannde ɗoo, pouvoir économique mo jogiɗen on hino ɓuri finkaari, hino ɓuri kural. En attendant ko woni arde kon. Jaɓee wondema si on waɗii ɗum ɗon, on sabotii, on boykotii, ko arme njano jogiɗen. Jooni non aren e ko ko waɗi kon ka suudu Alhaji Sellu fii yuɓɓindirgol ɗum ɗon e ko fewndii kon. Mi yiltitoo ɗoo e si on jentitike, maa on janngi, ɓay min jooni radioji hino ton ɗi mi acci heɗitaade. Ndaaron ɗoo si ɗon annditi ñannde goo taw ka ɓuri woɗɗude ko mi yeeti non, ɓay électionji ɗin feƴƴi, wondema ɓe militarisoyay Fuuta. Wondema ɓe militarisoyay zoneji meɗen ɗin. Ɓe yahay ɓe dooloya mawɓe meɗen ton, tawa ko ton yewtere immoyta ara, tawa Alhaji en inna ɓe moodi jaɓu résultatji ɗin, a perdi fii yo men ɓuttin. Ɓay mi wowlii ɗum ɗoo, ɓay tun ɓe ndaaray o page. Ɓe anndi ɗum ɗon hannde kadi boni, ɗum ɗon haa waawataa gasirde non. Hannde kadi ɓe change stratégie maɓɓe on. Ɓe rewiri e goɗɗi goo, ɗi tawata on fuɗɗike ɗi yi'ude ɗoo. Ɓe rewiri ka sabotage, ka intimidation, ka calomnie, e maanaa ɓe yaltina fenaandeeji wowleteeɗi. Ɗi tawata ko ɗin naatata e hakkille jamaa on. Buye muuɗum ɗoo nanii wondema hannde kadi Alhaji Sellu waɗii deal kañum e Alpha Condé. Ɗum ɗoo fow ko bonnugol innde maɓɓe nden. O yi'i kañum kadi o vidéo mo entrevue mo ɓe waddinoo e journalisteji on, ɓe wowli ko ɓe wowli ɗum ɗon tun, entrevue on darnaa ɗon, ɗum ɗon yaltinaa hikkinaa yeeso. Fii toujours yo on jaɓu wondema gere ɗen lannii, Alhaji Sellu jaɓi. Yehi haa kañum kadi nannganaaɓe ɓe ɓen ka bureau maɓɓe, si mi innii bureau maɓɓe on, ɓe tawɓe ko takko maɓɓe wano Sherif Ba, Ousmane Gawal, Sellu Balde e Ablaye Ba. Ɓee ɗoo fow son ndaari mo Kindiya on, mo Pita on, mo Gaawal on, e mo Labe on. C'est pas rien ɓee ɗoo yehi ɓe nangira. Parce que sukaaɓe ɓen ko ɓaawo ɓee ɗoo woni. Si ɓee ɗoo jooni yehii, ɓe nangaama, ɓe hurgaama, hannde kadi motivation sukaaɓe ɓen ko mari kon, o lo'ay. Alaji Sellu non kañun kadi pression waɗa e hoore maɓɓe hannde kadi sabu ɓeynguuli ɓee ɗoo, inna e moodibbooɓe amen ɓen maa siɓɓe amen ɓen tampi jooni, jaɓee tun jooni défaite on fii yo ɓee ɗoo yaltu. Ɗun ɗon fow kadi waɗaama, kono toujours jamaa on ɓay hiɗen dartaade, ɗen yewtude, Alaji en rekilaali taw. O yii ɗun ɗon fow ɓay gasaali, ko feƴƴi hannde kon ɗoo ka suudu maɓɓe. Ko ɓe woni e yaltinde, aw mi anndina on ɗoo, ɓay on faamaali, sabu ɓee ɓe wonɗon yiide ɗoo arii ka Alaji en, woɓɓe ɓen ko rewɓe Avaria, ɓe tawata ko onon woni e jonnude marchandise. Ɓe yaha ɓe ƴetta on marchandise, ɓe yeeya, ɓe wuura juuɗe mooɗon, kono si hewtii ka wootugol maa si hewtii ka dartanagol, ɓe dartanoo laamu ngun. Ko hombo woni ɓaawo ɗii mouvementji? Ko yimɓe ɗiɗo. Mi hendinoke non o information ko ɓay tun en humpondirta e nder yontere nden, miɗo jogii ay audioji ɗo e Soso ɗi mi addana. Ko Jo Bebeto e o mo ɓe innata Aboubacar Souma, ko ɓe woni ɓaawo ɗun ɗo. D'ailleurs, ko ɓuri ɗun ɗo eɓɓa, ko wondema sukaaɓe kawtalɓe ɓen kadi Alaji Sellu aroyay kañun kadi doola ɓe feroo ɓe kaaƴe ka maɓɓe. Ɗun ɗon non ko honde tuma woni e waɗude? Ɓe waɗi ɗon ngantayru ndu ɓe eɓɓi. Sabu onon ko annduɗon ko ko wonɗon e nande kon. On alaa anndude ko wonaa yewteede kon Kalum maa Matam maa Matoto. Ko wonaa yewteede hakkundeeji maɓɓe. Ko ɓe woni e senndindirde audioji hakkundeeji maɓɓe ton. Ko wi'aa ɗoo ni Alaji Sellu hino eɓɓi naadugol mercenaire. Hiɓe eɓɓi naadugol rebelɓe. Ko ɗun ɓe yeetaa. Ɓe yeetaa non ɓe rebelɓe ko naatirta ko Sarlon kañun e Guinée Bissau. Ko ɗun ɓe yeetaa. Ɓe yeetaa non ɓe aray ɓe naata Kalum ko Fulɓe. Si ɓe naatii non Kalum ɓe bonnay leydi ndin tun, ko ɗun ɓe yeetaa ɓe paniki. Woɓɓe e maɓɓe instrumentalisa yoɓaa mbuuɗi yeetaa nguu laamu ko menen hendii ngu, ko enen wallindirta. Kono ɓee Fulɓe ɓe fondi ɓe naaday gere e nder ndii leydi. Ɗun ɗoo fow ko wonaa e waɗireede ko on ɗun ko fii yo Pullo e Soso nanngondir piira. Jawdi Pullo on bonnee. O bonnanee, o barminee, o waree. Kamɓe ɓe jooɗoo ɗaa tun ɓe heɗoo. E no mi wi'iri on non ko Jo Bebeto woni ko yoɓi ɓee rewɓe ɓe wonɗon e yiide ɗoo, immii ari. Annditon ɗoo non enen si en innii waɗugol marche ɓe inna en corona no woodi. Ɓe inna en d'ailleurs ko interdit. Waɗetaake. Ɓee ɗoo non, non seulement ɓe protéger, ɓe ɗowta haa ɓe ari ɓe waɗi ko ɓe yewti ɗon kon, mais ɓe jonna hay journaliste ɓe fii yo ɓe ar ɓe yewta ɗun. Faamee ɗoo moƴƴa. Faamee moƴƴa, udditon gite. Anndon ko ko wonɗon e rekilude ɗoo, on daɗataa. Sabu ko wonaa yewteede kon e ko wonaa waɗeede kon, hay si en fop en rekilii, en deƴƴinike, wii jooni en acciti. Fii en daɗu, en daɗataa. Sabu ko eɓɓaa kon dartike woo tuma ɓe hendii ko ɓe faalaa kon. Kon ko non ɓe faalaa ɗon, mi yeetike on hinaa hulɓingol on, mi wowlataa ɗi fow ɗoo. Sabu si mi wowlii ɗi fow, mi panikinay on. Mi faalaaka on paniki yo waɗu. Mi faala yo wonu seren, annden hino woodi ko wawɗen waɗude hara ɗun waɗaali. Go'o go'o nantondiren, jogondiren e woota. Hiwen hoore meɗen, rekilen taw. Si mi innii rekilen, jogitoɗen ko meɗen kon. Heƴen, hara en jaɓaali turningol leydi ndin. Ɗun ɗoo fow ko honɗun waɗiraa? Ko parce que kamɓe tigi ɓe anndi leydi ndin ndi waawataa turnude, Alajji Sellu wi'aali yo ndi turnu. Alajji Sellu non hinaa wi'ugol kamɓe ko Alajji Sellu, ko sabu enen ɗen ɓaawo Alajji Sellu. Alajji Sellu hannde ɗoo si jamaa on alaa ɓaawo maɓɓe, ko ɓe fos. Hara men fota ter. Min ɗoo nii so yii miɗo yewtude hannde ɗon towni fii an ko parce que ko onon towni fii an. Si on accitii lan ɗoo jooni miɗo unaade mi wona fus. Fus haray mi nafa. Mi faka haray fus. Seedee muuɗun lebbi tati ɓaawo ɗoo hari mi anndaaka. Lebbi tati ɓaawo ɗoo mi waɗay no gasa direct ko yimɓe 50 mi heɓata. Jooni non ɓay on townii lan, on townii lan, on hikkinii lan yeeso e goɗɗun, on hoolorii lan, golle ɗe mi wonnoo waɗde ɗen ɗe ɓurtii heɓude doole. Ko ɗun woni ko jamaa on wondi e doole ɗen. Jooni non enen en wonay oo jamaa ɗoo fow heɓen ɗe doole ɗoo fow goɗɗo mo alaa jamaa piya en. Jaabee lan ɗun ɗon maa jaabee ɗun ɗon hoore mon. Annditon ɗoo non en ɗuytoto woni. Sabu woɓɓe e meɗen raɗete, yalta, doga, maa dogana hoore muuɗum fii hiwugol hoore muuɗum. Woɓɓe e meɗen kase, woɓɓe e meɗen nawnine, woɓɓe e meɗen ware. Ɗum ɗoo fow non hannde kadi ko on capital mo jogiɗen haray woni e tippaade. En habboto haa tuma hewtoyɗen ɗon non, si wi'en en dartoto maa si en hewtay haa ɗon si innen en daroto. Réponse on miɗo anndi ko non. Jooni non ɓay réponse on ko non, wota en accu haa laawo. Goɗɗo addanii lan entrevue mo baaben Madik Sans Frontières waɗi sur les grandes gueules. Yewtere nde ɓe yewti ɗon nden fow, min ko honɗum mi ɓuri retenude? Ko ko ɓe inni, ɓe yewti lanɗo on, yo lanɗo on jaɓu accitugol ɓiɗɗo maɓɓe on. Mais ɓe inni ɓe yewti njaatigi ɓiɗɗo maɓɓe on, ɓay hannde ɗoo laamu ngun, leydi ndin ko e juuɗe on woni. Ɓen ɗon non anndi ton ko RPGiste ɓe. Hay si ko politique ɓe yewti, ko goonga ɓe yewti. Laamu ngun ko juuɗe meɗen woni. Hara hinaa e ka élection ji tun, laamu ngun ko juuɗe meɗen woni. Terrain hannde ɗoo, si o yeeyaama Conakry maa Lagine, o satti, ko pullo ari soodi mo. Si nokkuure nde hettike, nde fertaama, nde labaama, nde woni nokkuure, ko pullo ari ferti ɗon ñiiɓi. Si marchandise o heɓi valeur, ko pullo. Si concert waɗaama, on concert heewi, ko pullo. Blogueur jo tigi so heɓi vue ji o ɗuuɗɗiraama, ko pullo iwtiri ɓaawo ɗum ɗo. Ene ɗii ɗoo fow onon on sikka ɗii ko ɗi meere? Ka on faala ɗii ɗoo fow tawde hara ɗi wonay ɗon ɗi ronka nafude? Findinen hakkil moƴƴa e musiɓɓe. Pullo hinaa ɓandu makko ndun. Sabu ko ɓuri kon pullo on, o feƴƴataa 50 kilos. Kono konngol makko ngol, e ɓernde makko nden, e cuucal makko ngal no ɓuri on mo 100 kilos. Sabu si o wi'i mi waɗay, o waɗay. Ɓe commerçant ɓe men ɓe marɗen hannde ɗoo toowuɓe, ko keesuwal ɓe fuɗɗori, keesuwal cirage, e ley ndiyan, e ley naange, wonde ñallal ngal fop hara ko repas gooto ɓe ñaamata. Ɓe haɓɓa reedu maɓɓe ndun fii yo ɓe hootidu e goɗɗun ka suudu. Ɓe wakkilike, ɓe ɓiɗii ɗon haa ɓe wattii hannde jooni addugol bateau yele. Ka ɓe waɗi ɗun ɗon ka ɓuri sattude ɗon. Ɓen ko honɗun darotoo yeeso maɓɓe ɓe ronka waɗude? Mawɓe meɗen ɓen ɓe addii ko ɓurnoo e teddude kon e saa'i maɓɓe on, ko ɓurnoo mettude naadude kon. Ɓe ari ɓe tawi ɓen tawɓe ko dundarankeeɓe ɓe dartii ɓe, ɗun ko diina Islaam. Ɓe waawii gerdude e yimɓe sanamu on tuma waawa ɓe. Ko enen hannde ɗoo ka tawta tawhiidu meɗen on o ɓurto ɗuuɗude, ko enen hannde ɗoo hollata jaasugol yeeso ɓe. Himiɗo mari goɗɗun ko tawata miɗo faalaa yo on heɓu. Mi dolna. Mi alaa karmokoojo ɓaawo an. Mi alaa finkaari ɓaawo an. Kono miɗo hoolori on tawɗo ko taguɗo ɗin ɗon fop. Hannde ɗoo so yi'i woɓɓe no yenna ka réseaux sociaux ji ɗoo, haray ɓe holni ko ɓay ɓe anndi laamu ngun no ɓaawo maɓɓe. Hiɓe holni. So yi'i hannde miɗo yewtude ɗoo, ko ɓay miɗo hoolori on laamiiɗo ɓen laamiiɓe. Ɗun ko Alla. Mi hulaa hay huunde. Sabu mi heɓii menace ji bus. Mi heɓii hay addanɓe lan e nder privé ji, fotooji an ɗe tawata hiɓe waɗi talki takko muuɗum. Ɓe waɗi galaaɗi takko muuɗum. Oo ɗoo non vidéo hara on naɓanaali mo ɓeynguure an haa ɓe hula. Mi wowla ɗum ɗon hara miɗo kirɗaa haa feƴƴiti, parce que mi yi'i hay ƴi'e ɗe tawata miɗo waawi wi'ude ɗen ƴi'e ko inneteeɗe ko ƴi'e mayɓe. Tawa capture d'écran ji fotooji an no hawtindira e muuɗum. Fii hulɓingol lan, intimida lan, inna awa ɓen karmokooɓe e ɗin jalanji ɗi mi woni e yewde fii mun, awa ɓe memminike. Ko minnata ɓe, bonne chance, wakkile. Anndi ton non, mi yeetike on, mi filloo ɗoo kadi yeeso fop. Mi alaa on karmokoojo iwtirɗo ɓaawo an, mi alaa on serinjo, mi alaa on mo mi woni e dolnorde. Miɗo dolnori non on tawɗo on, ko on Annabi Muusaa hoolornoo, ko on Annabi Ibraahiima hoolornoo, ko on Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoolornoo. Ɗun ko Alla bajjo on. En hewtii ɗoo hannde ka Pullo Fuuta wi'ata ɗon, hewtii ka "Iyyaaka na'budu." En janngay Faatiha ko ɓuri fanɗude woo laabi 15 e nder ñallal ngal. Kono hiɗen janngude oo Faatiha, en alaa wattande yila e ko wonɗen janngude kon. Sabu si ɗen wattande yila e makko nun, en anndayno ka wi'uɗen ɗon on Rabbil Aalamiina, Ko jeyɗo tageefu ngun fow. Wartoyɗen ɗon non hannde kadi, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ko an men rewata, ko an kañun kadi men tororta ballal. Mais est-ce que ko Alla wonɗen tororde ballal? Est-ce que hiɗen wootinɗini mo kanko alaa ka o ronki? Est-ce que hiɗen wootinɗini mo wondema kanko alaa ka o waawataa waɗude? Si ɗen wootinɗinɗo ɗun ɗoo, en accayno hulugol. Hulugol ngol non ko honɗun? Fuɗɗoren wano sifa ɗiɗi mi woni e wiide ɓe addande lan intimidugol lan. Ɓe faaminanammi wondema awa min wonataa balɗe ɗiɗi hara goɗɗun waɗaali lan. Si ko ɗun ɗoo mi yeetike on, mi arataa e ngurndan an ɗan ɗoo, parce que mi yiɗataa yewtugol e majjan. Si mi yewtii on fii ngurndan an ɗan, on taway mi rewii e piiji bus, mi rewnaama e ɗi bus. Hannde ɗoo, si miɗo yewtude ɗoo, haray neeɓii nun ko tawata fii an lannii nun, neeɓii e ɗi bus. Kono hinaa doole an joƴƴinimmi ɗoo hannde. Naa doole an maa ganndal an dandimmi. Ko Alla on tawɗo on, ko kanko woni dandoowo on, ko on dandimmi. O non miɗo hoolori o. Ɓay tun non miɗo hoolori o, miɗo anndi miɗo jogii fop. Mi haajaaka, mi hulataa, mi maapotaako. Mi faala non on fow kadi on waɗir non. Hooloren Alla, wootinɗinen mo, jogoɗen mo, ko kanko woni ballo on. Lagine non, surtout Gineyenjo on yo anndu ko fewndo tawata yehi haa o gayni taƴaade ɗi fop. O inni hannde kadi ɗun ɗoo gasataa, ko fewndo on tuma non Alla hollata mo ko on tuma non mi waawi. En fuɗɗoriino tan Seeku. Mi waɗaniino en on vidéo ñannde goo. Min ni Seeku Tuure, ñannde o maynoo, tellement que tawi yimɓe ɓen hari hino waɗi o maayataa, wooduno ɓen ɓe suusaano wi'ugol o maayi. O maayi woni duuɓi tawi no woodi toujours wi'uɓe o artay. Tellement que tawi en woniino terrorisé. Iwi mo ari Konte. Konte surri wuuruɓe buy selli. Tawi himo inna himo maayi, himo nawni. Yaha haa inna hannde kadi o maayataa. Ñannde o maayunoo ko fewndo gooto sikkaano. Événement ji janvier waɗi. Ko waɗi kon fop waɗi. Jamaa maayi haa inna acciren ni. En gaynataa. Alla holli ko on tuma non min mi gayni. Ko on tuma mi waawi. Iwi ɗon ari kadi Dadis. Hiɗon anndi si mi yewti on Dadis. O feƴƴayno, nde mo feƴƴata o otooje nayi soori, pick-up feƴƴayno. O feƴƴa otooje 10 kadi feƴƴa ɓaawo. Convoi on fow fow oto 15. Ko ɓuri fanɗude kon jeenay. Ɗiɗo e majje maa gooto e majje harayno e mitrailleuse hino tourna. Haa jamaa on inni o ko hewtata o kon, jamaa buy maayay. Ñande o memetenoo ko e alkamsaare ñalorma teɗɗan. O hewta civiljo hay gooto memaaka. Mi wowlira hal ɗum ɗo weltorgol. Parce que miɗo anndi ko o faljinanooɗo. Hannde ɗo non o ɓurti yiide seede on. Wonnooɓe ɓen fof waɗinde mo ɗum ɗo ko élément ɓe Alpha ɓen tawnoo ɓen hiɓe ka sooriiɓe. Alpha infiltre piiji ɗi. Alpha ko hannde woni hewtude ka laamu. Kono Alpha hino laaminoo leydi Lagine gibi tan Konte. Parce que ko élément ɓe makko, ko haajuuji makko e fewjooje makko wonnoo e yawde. Konte ko wakkilaare njande si o waɗi o résisti ko ko o waɗi ɗo kon fof. Sabu Konte har no hoolinoo hoore muɗum. Mi faala non yen hoolo hoore meɗen enen kadi. Konte mo marnoo qualité mo tawata yimɓe buy alaa. Aranun ɗum, si a waɗii mo o hawjantaama, o habbitoto ma haa o gayna préparaade, o miijitoto no moƴƴa, o ɓendina ɓe hakkil. Ɗimmel muɗum, himo marnoo sang-froid mo tawata himo anndi, himo yeetanoode ɓay ko ɗum ɗon mi yeeta wondema naa goɗɗo wonata sabu makko. Ko e hoore danki o maayata. Himo waɗi ɗum ka hakkille makko, himo felliti ɗum. Donc sabu ɗum ɗon himo hooli goɗɗo waawataa mo warde. Ñande ɓe arnoo ɓe bombardi palais on, si ko président ɓe goo ɓe panikayno, ɓe rando, ɓe inna hannde kadi fii yo mi daɗu acce. RFI ɓay nden ñande contacti mo, o innuno ɓe je suis en lieu sûr, tawi mo jalude. Parce que himo hooli, mo felliti. Mi faala enen kadi en hoolo felliten. En hettay nguu laamu meɗen, en hettay teddungal meɗen ngal. Insha Ar-Rahman. Insha Ar-Rahman, Insha Ar-Rahman. Ɗum ɗo non waawi gasude wo si en gomɗinii mo kanko Alla, en wootinɗinii mo, en waɗii ko ko mi woni en e yewta ɗo, en nanngaali posugol question. Waɗen du'aaji ɗin, toroɗen Alla, ɗi neeɓay kono ɗi jaaboto. Si en torike mo non kanko Alla, annditen o jaabinay ɗon yi'en, himo waawi jaabinde ronken yi'ude, himo waawi accande en haa ñande laahara. Ko ɗii ɗoo tati. No woniri wo ɗi bonata. Vidéo meɗen on janngo en yewtay ko honɗum woni force du'a on. Mi addana en ɗon histoire ji ɗiɗi maa tati si Alla jaɓi. tawɗi haray ko ɓurtooji wootinɗinɗe en, tabintinde tawhiidu meɗen on ka Alla, ɓurta en kadi hoolinde wondema Alla ko gaynoowo. Hara vidéo on o juuti, mi darna mo wa ɗoo. Mi anndinay wondema ko feƴƴi kon ka Alhaji Sellu ko Zo Bebeto e kañum Aboubacar Souma woni ɓaawo muɗum. Mi anndinay kañum kadi ko étape 1 on ni sur 3. Deuxième étape mo ɓe waɗoyta on ko sukaaɓe aroyta kañum kadi furna Alhaji Sellu. On nde tuma nun ɓe waɗoyta ɗum ɗoo, ɓe waɗoyay ñagasihun, ɓe waɗoyay ton kuun kun sifa ko ko ɓe waɗi kon waani ndara, tawa ɗum ɗon ko hewtoyta ko kamɓe wontirɓe ɓen Matoto ma Matam ma ɗum Kalum. Si ɓe waɗoyi ɗum ɗon haa hannde kadi inne non awa ko Alhaji Sellu woni ɓaawo muɗum, inne non yo ɓe ar ɓe attaqué. Donc haray mi faala ɗoo mi yewta ɗum ɗoo kadi publiquement. Mi anndaa ko honɗum Alhaji Sellu mari e nder ndu suudu muɗum ko tawata ɓe hoolondu ɓe jooɗii ɗon. Kono min on ko mi ɓuri toraade ɓe ko yo ɓe yaltu e nder ɗee galle, ɓe yaha ɓay ɓe mari galle goo. Fii honɗum? Hinaa kulol ɓe woni haray e waɗirde. Ko fii évitugol wota planji ɓeya ɗin waawu reysisude. Ko bonnitugol ɗin planji haray. Hinaa kulol. Ko hakkil. Mi jonnino en exemple, min ni en Alpha Condé, o yehi hay o ƴawi miirji. O dogi. O yehi o nangoyaama e frontière. O tooñiraama ko o tooñaa kon fow. O wi'aama ko o hulɗo reedu. Hannde ɗoo himo ka laamu, himo hollude ko o suusuɗo reedu, o hulataa. Si tawii an a hewtaali ka laamu, a holliiɗa suusi. Miɗo hulan ma haray wota ronku hewtoyde ka laamu sabu kon ko holluɗaa ɗa suusi. Sabu si ɗa suusi, na non hoyre, na yawagol Alhaji en, ko yaltingol réalité on, si hiɗa suusi, mi sikka a jaɓay nangeede hurgee ka maaɗa wonaa ɗon. Mi sikka. Donc, cuucal ngal na ɗon mesurité. Cuucal Alhaji en ngal, ngal yaltiti ka tawata ɗon déjà ɓe suusi yawgol e élection mo sikkanoo ɓe yahata. Ɓe suusi tawgol haa hannde ɓe jaɓaali yaltugol Lagine ɓe hula. Ɓe suusi wondema ɓe jaɓataa pinka ƴettee fii yo leydi maɓɓe ndin wota ndi bonu. Ko cuucal non, ko yiɗugol leydi muɗum. En hollii ɗum ɗon e yi'i. Donc, wota ɓe nangu wi'ugol ɓe holla e ɓuri ngal cuucal. Sabu huli daɗi no ɓuri suusi maayi. Mi faala yo ɓe iwu ɗon, ɓe dirta, ɓe yaha e nokkuuri goo ɗi tawata hiɓe mari ka ɓe waawa wonde ɓe hiwoye. Kono si ɓe jooɗike ɗon, mi yeetike on ko planji tati waɗa. Arano on hannde ɓe addii ɓe rewɓe ɗoo ɓe yewti. Ɗimmo on ko sukaaɓe kawtal ɓe maɓɓe tigi woɓɓe ɓen yoɓaa mbuuɗi, Zobo Beto no ɓaawo muɗum, miɗo mari audioji ɗin. Fii yo ɓe aroy ɓe waɗoya tapage ka galle Alhaji en. Troisième étape on, on ɗo mi wowlataa mo ɗoo. Parce que si mi wowlii mo, mi panikinay on. Mi panikinay on, mi faalaaka le panikingol on. Ko mi waawi yeetagol on tun hannde ɗoo, boycott on ko moyen mo jogiɗen on. Ɓee non artiste ɓe wonɓe e waɗde ɗoo concert ji fii fin d'année ɗoo, mi faalay on fuɗɗorta o ɓen fulɓe. Na non ngayngu maɓɓe mi mari. Ko fii parce que si en wi'i ɗoo jooni ko artiste ɓe goo wonɗen e boykotude, en accii ɗon ɓe meɗen, ɓe innete jooni ko sariya senngo. Ɗimmel muɗum kañum kadi, himiɗo ñoññinana wondema hiɓe fondi artiste pullo goo waɗoyoowo événement, ɓe aroyay soit ɓe adda nawnaare nde nder ton, maa ɓe aroya ɓe waɗoya ton goɗɗum ko tawata en yiɗoyta. Mi faalaaka non ɗum ɗon. Mi faalaaka yo rewriroye ɗon. Fii non ɗin ɗon piiji fow wota ɗi waɗu, mi faalay en heƴu taw ka meɗen wattanen yila. Annden mo no sammeede wota o kosu. Mi wonaa non contre artiste ɓe ɓen few. Si tawno naa saa'i on wonno hiɗon anndi tigi onon, mi jouwayno musique ji artiste ɓe nder ɗoo. Ko tawno mi heɓuno hay critique ji fii muɗum. Sabu miɗo yiɗi artiste ɓe ɓen, miɗo yiɗi ngel an ngel, miɗo yiɗi mo an on. Kono ka fewndiɗen ɗoo, contexte on hinaa e fijindaaru. Mi wowlanii en mi fillitoo kadi. Wondema hinaa fija jala naa gimi gami hettinta en teddungal meɗen ngal. Au contraire, ko ɗon wonɗen e hollude jaasugol meɗen ngol sans qu'on se rende compte. Ko ɗon wonɗen e hollude haa honto ko en je-m'en-foutiste. Haa honto ko en welsindiiɓe, ko en tawɓe, ko en ɗaytuɓe. Donc, nattire taw fijindaaru ndu yeeso. Fewndo ka fewndiɗen ɗoo, hiɗen sukka, hiɗen ɗaɓɓiteede, hiɗen monana. Wattanen yila. Donc, boycott on, janngo kadi en yewtoya fii makko, mi haaɗa waɗo vidéo on juuti. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.